Ripengrang chasatara rimchaksoa Biren BCM channel-ona, angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, anga ia video-de na·simangna mingbri Garo gitrangoniko da·ororo manderangni nibatenggipa video-rangko na·simangna anga iano mesokatna gita am·enga. Da·ororo nibatenggipa ine aganatengon ia jagittamni gisepo je video-rangko release ka·achim, jagittamni gisepo manderangni nibatenggipa mingbri Garo git aro video-rangko na·simangna mesokatna gita am·enga. Una skang release ka·giparangkode ong·ja, indiba ia da·alona channemna jagittamni gisepo manderangni nibatenggipa video-rangko, unigimin da·ororo Garo gitrangkora mai mai video-rangko nibatenga, iarangko an·ching video niangskana. Hai. Brigipaoni niangna, brigipa uan Ka·sa Mikchi Baksa. Ia gitko Jack A Sangma aro Bilibon Teron ring·aha aro iako Dombewari YouTube channel Ronanto A Sangma uni channel-o 2020 bilsini October 27 tariko release ka·aha. Aro ia video-ko nigiparangara angni ia video-ko tarimitingo 1,04,08,804 ong·aha. Ia video-ko release ka·oni niatgenchim ong·ode, jagnirangsan badikuenga. Da·on ia video million views-ko man·aha. Da·o gittamgipa uan 25 December. Ian Isaiah Marakni group-rang ong·a. Iako Changte Marak, Datar Momin, Aban Marak, Oriko Marak, John Kerry Momin ia gitko ring·aha. Aro ia gitko Isaiah Marakni channel-o 2020 bilsini November 15 tariko release ka·aha. Aro ia video-ko nigiparangara 1,07,260 gapaha. Ia video-ko release ka·oni niatgenchim ong·ode jasarangsan badikuenga aro ia da·on million views-rangko man·aha. Gnigipa da·ororo manderangni nibatenggipa gitara Ripengni Burisa. Ia gitko RC Rabi aro Enos ring·aha. Aro iako Enio Marakni channel-o 2020 bilsini December 21 tariko release ka·aha. Aro ia gitko nigiparangara 1,09,27,623 ong·aha. Ia gitko release ka·oni niatgenchim ong·ode jasan ong·kuja aro ianon 2 million views-rangko man·na gita am·engaha. Dakpile views-rang ta·rakenga aro tang·doenga ia gito. Da·o sagipa da·ororo manderangni nibatenggipa video aro gitara mai ong·achim an·ching niangna, uan Jugi ia git ong·a. Iako Saldorik S Dio ring·aha aro ua an·tangni channel-on 2020 bilsini November 18 tariko release ka·aha. Aro ia gitko nigiparangara 2,03,03,900 ong·aha. Aro ia gitko release ka·oni niatgenchim ong·ode jasarangsan badikuenga, unon 2 million views-rangko man·aha. Iarangan da·ororo manderangni nibatenggipa ong·a. Indake ia video-ko tariatengon anga views-rangko nigrike iarangan da·ororo manderangni nibatenggipa ong·a ine na·simangna mesokataha. Haida gipin video-rangkoba dake ta·rake views man·giparang dongenaba donga ia jagittamni gisepomo. Uarangko galchanggenchim ong·ode na·simang sakantian angko kema ka·pachina. Ripengrang, da·alni video-de iarangsan, anga na·simangna mingbri Garo videos-rangko da·ororo manderangni nibatenggipa video-rangko mesokataha ian jagittamni gisepomo. Iana skang video upload ka·gipa ba iana skang release ka·giparangode million views man·giparang namen bang·a Garorangoni, indiba uarangkode mesokatjaha, indiba da·ororo manderang ia video-rangko, ia gitrangko nibatengani gimin anga iarangko mesokataha. Aro nibatenga ine aganengon mai anga views-rangko nigrikesa iarangkon da·ororo manderang nibatenga ine na·simangna mesokataha. Maina views-rangko nimina ia jagni ba jagittamni gisepo ia gitrangara, ia video-rangara namen views-rang tangdoa. Uni giminsa anga na·simangna ia video-rangko da·ororo manderang nibatenga ine ia video-ko tariataha. Haida ia gitrangoniko na·simangba namnikenggen ine anga ka·donga. Anga an·tangba ia gitrangko namen namnika. Demna ia video-rangko na·simang re·ange nina sikgenchim ong·ode na·simangna anga description-o link-rangkoba on·atenga. Na·simang re·ange ia gitrangko, video-rangko nina gita man·gen. Ia video-ko na·simang chakchike niani gimin na·simang sakantikon mitela.